neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Rongkhang LAC along HSDF amaiphu Wilson Terang lapen klemrapet arisangho atum pen chepatirpi ponsi pini Rongkroi pathu aklam along mass joining ameipi mesen pen kepaman pon. Ahut isi ke APHLC asong along khaidet longri apharman aphan pura tomon arni arve charsi lun kachesongdun asong japo Rajan Timung aphan APHLC asong atum sorplot pen Rajan Timung tame khaidet longri apharman chesongji pu akemang pen klemrapet arisangho atum pen HSDF asong amahang pathek ponlo. HSDF asong amahang pathekdet pen kilik kachedan dunji aphan constituency tin arlo HSDF constituency committee seng ponbom vangbomsi Rongkhang LAC apharman maiphu Wilson Terang lapen klemrapet arisangho atum pen HSDF apharman sai klem chepaduk ponsi pini Rongkroi pathu aklam along mass joining ameipi pado ponlo. Itum nangvekji. Lapen Article 244A jongsi itum longle pulote ilitum chingthur un-elo. Ningkan 30 ilitum chetheklonglo, National Party aphan kepahai ale ke. Halatum jitia election apor lo pulote latum ningjepo Article 244A. Lapen halatum manifesto along tame tokpo. Lasi latum ke rat aphan kachongthui chot, kapachobai chot. মই গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ কাৰণে মই আহ্বান কৰিছোঁ। গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ কাৰণে মই যোৱা এসপ্তাহ আগতে মই ডিক্লেয়াৰ কৰিছোঁ। আপোনালোকে কেইজন গাৰো আছে ইয়াতে আজি? আপোনালোকে হাত ধৰকচোন। গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ পৰা আছে? আপোনালোকে মনত ৰাখিব, আমাৰ দলৰ পৰা 1951 চনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত কোনো ইতিহাসত লিখা নাই যে কাৰ্বি Kedamtang Phaikuni niphai 23 arni kepaman pon bangso mass joining ameipi along tiripi pen maiphu Rajan Timung, chunbang Sarsing Terang lapen klemrapet HSDF asong japo atum pen chetongdunsi APHLC asong lapen Congress lapen BJP asong aphan ning kachethe kave arat atum methang asong che-o rintisi pini bang 500 sose amuluk atum HSDF asong along chepa-okdunsi HSDF tiripi amei atum mesen pen dengponlo. Meipi kedo-an ahut tiripi amei atum pen HSDF akemang alam aputhak lapen khaidet longri kacheraikom nangji aputhak rat aphan thanmum ponsi HSDF asong along nangchetongdunra ilitum do-an akesung pen chepajok pon nang pusi rat ameipi along thanpon. Meipi jutdet aphi HSDF amaiphu Rajan Timung pherangke atum pen kachepathengno pon ahut angton pen nangkethandun alamthe le non ilitum arjupon sinang. Nanglitum media akorte do-an aphan akero pipartiklo. Pini nelitum HSDF a-party, mate Hill State Democratic Front, labangso a-party ke lake chiklo jonni si dolang. Setame chiklo jonni angbong tame non rat atum theklonglo hajar hajar armu atum methang methang a-party pen che-osi. Bikhekkoi pini tame APHLC pen hajar aporial atum che-osi dak nangjukdunlo, dak nangchepa-okdunlo. Toni abang ke BJP, Congress atum ana che-osi dak nangchepa-okdunlo. Kopi apotlo pulote non theklonglo Karbi Anglong along lapusonsi keduk kesung kaduk kave kepho alanglitum theklonglo. Lapen ilitum Karbi Anglong along regional political party kavedet pen apot, kehaihedet pen apot, national party, mate national political party atum aphan kepahaiver pen apot Karbi Anglong duklutlo non. Sungdetlo. Lapen non ningkan 30 plengsetlo national party aphan kepahai ale ke non itum chetheklonglo, keduk kesung kadokave kechechak nang. Election aporlo pulote Congress atum ta pupo Article 244A. Non na election nanglebomlo, Congress atum tame Article 244A alanglitum a-demand puji. Lapen BJP atum ta lason thakthaklo. Lasi BJP prekprelo, Congress prekprelo, mothor apot la national party atum anke isivetlo. News report, KTV News. Phaikuni niphai 23 arni pherangke klembang atum pen Khatkhati ahavar Nothong Teron arong lapen Amri Rongpi arong along kahumri dam pedo damsi sorkar pen kachingthur asai amo keklem kedam aputhak kachini damji aphan pale damlo. Bangso ahut Nothong Teron arong asar Langtuk Teron pen kaningje ke kedamtang 18th century malom pensi rong chokimlo. Aphi an ke India independent longdet aphi Karbi Anglong sitame methang a-district chelongdunsi bangso aphi methang chari chalom ajakong kelongji aphan KAAC chelongponlo. Bangso KAAC along prekjam rat chari asong atum lasonsi ASDC, Congress lapen non BJP rat chari asong atum pensi charipontanglo. Bonta Nothong Teron arong arat non puta ha ningkan 150 aphrang kosonsi rong rup arje kedo ma laso atengsi non puta inghan langbung atovarsi chehelat nangbomlang. Hemso ihum humni nangkepi pen akaprek ke thangnat sorkar pen kachingthur asai amo nangkeklempi theklongle pusi ningje. Alom si kal dak ni ram ateng lo, dak si kajonom hita ajat ta theklongle, laso alam si non ta nang an dun lo neli ke. Pen neli ke sarpi tangru lo ho, kajonom pen non sarpi tangru ta ali ta theklongle, hemso ta non aphi aphi si hum humni kethek dun long la an le neli ke. Je nelitum arong ke pini penap arong kalilo. Je 18th century pen lo nelitum ke, 1845 pen lo. 1845 pensi nelitum ke rong dak nang establish mane nangkahachelo. Bonsita jo pini arni anta sorkar ahin pen ke nelitum arong aphan nangkelang pu ason ning kachethe avelang. Tovar ta ave, lapen hemso ta ho nane ihum, nane ihum do. Lapen ke lahenlo, lapen tovar pu abang ke nelitum 19 kali nelitum ke dak Khatkhati arong nangkahache ke 1845 pensi, ningkan 1840, ningkan 45 aningkan pensi nelitum ke Khatkhati arong ke nangkahache. Bonsita jo asorkar ke do-olo, a Congress dolo, BJP dolo, ason ason dolo, ASDC atum dolo, asong asong kahai ta vote leke jok unde ta kalo, nelitum arong ke a-leadership ta do-olo, bonsita tovar anta nelitum ke kelongdundedet lo non pu arni anta. Lasonthotsi halapu Nothong Teron arong pen chekoinot Amri Rongpi arong asar Rajesh Bongrung lapen alangli rong arat atum kaningje ke ove kethom phli laso arong along boche-etlo, bonta pini arni anta tovar keme iklong puke aphi alamlo. Madu asorkar le council chari ta arlong ipum sangti imu ta bangso arong aphan nangpakloklelang. Jal Jeevan Mission pen lang angkro nangselam pilo, bonta non puta rat aphan lang pithekthelang. Sorkar pen keduk kelang arat aphan kepangno pon job card, Orunodoi, ration card, Vidhwa pension lapen PMGSY ahemso sitame longdunde atumsi ke-ong puta ningje. Anparta Borjan local MAC Surjya Rongphar aphan pahaidet pen pini arni anta bangso arong along akengpak chibi damdelang puta ningje. MLA bangphli angbong pen Bokajan LA pen kehaidun Doctor Numal Momin henlo kachingthur asai keklemnei pusi Karbi Anglong arat chethan. Ahoklo, Bokajan ahavar kachingthur asai klemlo, bonta Karbi arong aphan kelang kepangkre keplak kepadokok asonsi konaso kedo kethak ajuk ke tovar akeme saide, bonta Karbi arong along ke National Highway pen kachekoinot kilometer 4 ajak atovar anta nangselam pipe puta ningje rinti. Lasi labangso aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong keja atum lang charidunsi kanghon kelang kepachingbarji aphan hadak arat atum choningri. Nelitum pini 180 years plus sitame nelitum a-development abang ke la-an abosor dokok sitame nelitum ke pini nanglitum la media atum theklonglo, nanglitum chini tahai po, cover tame la kadokave labangso arong aphan thangta ave nelitum. Ajat akhei asong lapen ajat a-politician a-party vanglaplo sitame nelitum ke a-development abang ke athangta ave, ajat ta longlelang. News report, KTV News. Kedamtang Phaikuni niphai 23 anerlo apor malom four lane tovar chekok Dillai Police Check Post along ihum truck along pen Yaba tablet hom 37 lapen morphine drugs keneplong. Birta kelong ateng ke ihum a-truck registration number NL01Q8582 Dimapur anat pen kevangbom ahut kiri kakuruk asai keklem ahut raki ahormu Yaba tablets lapen morphine kenepdun. Yaba tablets hom 37 kelong along kadokave musuri 7400 amu lapen morphine abang gram 222 an longpon. Lahini araki ahormu hithi along ador kuti 1 an bak anam doji pusi thanpon. Kachingnang chek atum amen lake Maibam Tomba lapen Ajman Tula, banghini ta Manipur asor pusi raikom saikhi atum pen than nangpachinidun. Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma kedo ahutsi kadokave aron asai cheparidengponlo pusi birta ripdunlo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.